Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агерман бызшәа акафедра аиҳабы, апрофессор. Иҟоуп убас еиԥш шьоукы, рыԥсҭазаара зегьы амцхә рыбжьы нҭыганы имыргаӡакәа, ашьхыц амаҭ ишеизнаго еиԥш, иааиԥмырҟьаӡакәа, зыжәлар рзы ихандеиуа, зыжәлар рзы зхы аџьа зырбо. Убас еиԥш, ихы идыруа даныҟала нахыс, ижәлар рырккара амҩа иану, уахи-ҽни неиԥшьны мааԥсарыда аус зуа дреиуоуп аҵарауаҩ Владимир Касланӡиа. Уи адунеи даннықәла инаркны, агәаҟҵәаҟра иара изы иршазшәа, иаразнак гәаҟра гәарҭак рымҵәыжәҩа дныҵаркит. Ихәыҷра шықәсқәа амҵәыжәҩахраҟәы даан, 37-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа рыла. Владимир Арушьан-иԥа, ҳара ишаҳдыруа, 37-тәи ашықәс шәара шәхәыҷра шықәсқәа шәымнахит. Шықәсыкгьы цқьа ишәхыҵӡомызт шәаб дандырбаандаҩыз. Хаҭала шәа дышәгәалашәаӡомызт, аха издыруада, џьара иуацәа, иҭынхацәа, шәуацәа, шәҭынхацәа ирҳәамҭаны, дыздыруаз ирҳәамҭаны, шәгәалашәараҿ дышԥанхо шәара шәаб? Аусура бзиа ибон, аҵара бзиа ибон, са сеиԥш акәымкәа, иԥшра бзиан рҳәоит, дкәашон. Ауаа ирҳәоуп акәымзар, сара ԥхьан ишыбҳәаз еиԥш, сыздырӡагәышьомызт. Раԥхьатәи аԥсуа интеллигенциа аӡәы ҳәа инарылагылаз, Кәтол ақыҭа иалҵыз Арушьан Еқәыԥ-иԥа Касланӡиа жәлар драӷоуп ҳәа дандырбаандаҩуаз, 27 шықәса ракәын ихыҵуаз. Усҟан уи Аҟәатәи арҵаҩратә семинариа далган, Дырмит Гәлиа иабжьгарала агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь аҟны аус иуан. Арушьан напхгара аиҭон ахәаахәҭреи атранспорти рыҟәша. Уи данмаҷыз инаркны ажәеинраалақәа иҩуан. Дандырбаандаҩуаз аамҭазы акьыԥхь иазырхианы иман апоема. Аха жәлар раӷацәа ԥхьаҟа акыр злыҵран иҟаз Арушьан Касланӡиа игәыхәтәы дахьырмыгӡеит. Сара издыруеит, заманала Арушьан изкны саргьы материалқәак сыҩхьеит, иара иҭынханы ишыҟаз, иажәеинраалақәа рыдагьы ипоема. Убри ипоема ахабар уаҳа акрышәзыԥшаазма, Владимир Рушьан-иԥа? Сара убри саб иашьа иҳәо саҳахьан, Леуарса Касланӡиа иҳәо саҳахьан, сыӡӷаб ахьӡын. Абри данҭарк, убрахь иргеит убригьы. Дара ҳашьҭалеит ашәҟәгьы, ааҩит Қарҭҟагьы, аха иаҳзаарымҭеит, иҳарымҭеит. 30-тәи ашықәсқәа рзы иҭыҵуаз агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь адаҟьақәа неихҳаршәшәар, иҳамбарц залшом ажурналист қәыԥш Арушьан Касланӡиа иааиԥмырҟьаӡакәа усҟантәи ашықәсқәа ҳаблаҿ иаазгаша аматериалқәа рыла дышкьыԥхьуаз. Араҟа ирлас-ырлас ианылон иара иажәеинраалақәагьы. Ҳара иаҳдыруеит, Арушьан Касланӡиа еиҳараӡак дзыхдырҟьаз аԥсуа бызшәа ахьчара акәын. Аԥсуа шрифт ақырҭуа шрифт ахь аиагара ианалага, убри даҿагыланы дацәажәеит. Уи усҟан аус ахьиуаз агазеҭ Аԥсны ҟаԥшь аҟны акәын. Иара убри аҟынтә иоуп дахьынтәыргаз. Иахьа, Владимир Рушьан-иԥа, шәара аредакциа Аԥсны шәаныныҩнало, хымԥада, шәаб игәалашәарақәак шәызцәырҵуазар акәхап. Сара аинститутқәагьы аус ахьызуа ауниверситетгьы зегьы реиҳа адунеи аҟны бзиа избо, зегьы иреиӷьасшьо аредакциоуп. Убра, аиеи, Аԥсны. Сара убри насыԥс исыԥхьаӡоит, убра аҩналара, убра атәара, агылара, астатиа хәыҷык сызҩыр инаган ирысҭоит, даргьы абзиара зыҟалааит, иҭрыжьуеит, са сызнагар ибзиоу иҽеиу. Уи иадышәҳәалозар акәхап шәаб Саб игәалашәара, саб игәалашәара адысҳәалоит, саб ицәа хызбаауеит убри аредакциа зегьы. Шәара шәаб агазеҭ аредакциаҿы шаҟа шықәса рҟынӡа аусура дахьӡахьаз? 37 инаркны, 30-нӡа аус иуан, 30 азын уахык иаакылсын дрыманы ицеит уаҳа. Аизара аҟан, аредакциаҿы аизара аҟан абри ашрифт аԥсахра иалацәажәон, убыс иҳәеит, иахьа ҳшрифт шәыԥсахуеит, уаҵәы ҳгазеҭ егьи иаԥсаӡамкәа анашақәа алаҳәаны иаамгозар уаҳа, егьи иаԥсаӡамкәа иҟашәҵоит ҳәа иҳәеит. Нас уи ашьҭахь ҳашколқәа шәыркуазар акәхап иҳәеит. Шыжәдыруа, нас, ҩышықәса ааҵаанӡа иааиҳәаз зегьы ҟалеит. 37-тәи, 38-тәи ашықәс хьанҭақәа рааны абра Аԥсны ҟаԥшь аҿы аус зуаз идырӡыз. Дара ҷкәынцәан зынӡаск. Усҟан ирхыҵуан 27, 28 шықәса, уаҳа рхыҵӡомызт. Са сызҿу Леонти Лабахәуеи Арушьан Касланӡиеи роуп. Арушьан Касланӡиа ддырӡит, дыздырӡқәаз иахьа азҵаарақәа инарыдкылан, зҵаарак уигьы абри иадкылан исҳәар сҭахуп. Аредактор обком аҟынтәи дгьежьит. Иколлектив ааизиган, уаҵә иҭыҵуа агазеҭ, аԥсуа газеҭ, ақырҭуа шрифт ала иҭҳажьроуп, иҳәеит. Егьырҭ зегьы еиқәшьшьы итәан, усҟантәи аамҭа аамҭа хьанҭан, егьрымҳәеит, иара инапы дҩахан, иуҳәарц иуҭаху аниҳәа, агха амамкәан иҭҳажьп убри, иҳәеит, убри азыҳәан аԥхьара ашрифт ахаҭа ҳҵап, иҳәеит, ақырҭуа. Абри дақәдырӡит. Уи иҵегь-иҵегь цәырҵит, аха абри дақәдырӡит еиҳараӡак. Иҟалама нас ихабар ҳәа акыр? Шәара шәгәы шԥаанаго, уи дыршьу мамзаргьы дхырҵәоу шәара шәаб? Уи шыҟоу усоуп. 10, 9 ҳанеизқәырҵоз, абри ршьуан, ма Кәыдры, ма Гәымсҭа. Гәымсҭа дыршьит ҳәоуп шаадыруа. Владимир Рушьан-иԥа, шәаб дандырбаандаҩ ашьҭахь, шәангьы абри, нас иҭаркыз рҭынхацәа зладырӡуаз ала, лылыршара акәхеит, лҽыԥхьалкра акәхеит. Шәаргьы шықәсык дшеилашәхымҵыкәа, шәанду лҟны шәааныжьны лҽылҵәахра азыҳәаны дцар акәхеит. Уи нахыс лхабар ҳәа акры жәбама, шәани шәареи шәеибабо шәзыҟалама? Сан ашьҭахь ҳаибадырит 18 шықәса ансхыҵуаз, 17 шықәса ансхыҵуаз. Уи трагедиан, ҳәарада. Ара дықәҵны данца, дшәаны дааӡомызт дҭаркыр ҳәа. Ҩынтә-хынтә инеихьан Кәтол, абри иԥа ҳәа аӡәыр дынхама ҳәа, санду, ари егьи сыҷкәын иоуп, ари Арушьан иҷкәын иакәӡам ҳәа. Арушьан иҷкәын иакәӡам, Арушьан аԥа димаӡамызт, ахшара димаӡамызт ҳәа ралҳәан, ҩынтә иааит, иахьеиԥш исгәалашәоит, ашляпақәа рхан, амакинтошқәа ҳәа изышьҭаз усҟан ршәын. Иахьагьы убыс ашляпа схы данызбалак сицәшәоит. Шәангьы, шәабгьы шәыздырӡом. Аныдара, абыдара шәныԥшны шәааӡоуп, аха иҟоуп шьоукы, шәара аныдара, абыдара шәынзмырԥшыз, ус еиԥш зыӡбахә шәҳәарц шәҭахыда? Саб иашьцәа Махаз Касланӡиа ҳәа дыҟан, Лиоша Касланӡиа иаб, убри иԥҳәысгьы иаргьы сандугьы еилалан срааӡеит, ак сыгырмыжьит. Уи аганахьала амла садмыркит, ахьҭа садмыркит, сшәҵатәы, егьи зегь рыла сеиқәдыршәон, аха зегь дара ракәын иахьагьы уахьагьы сызхәыцуаз, саби сани ракәын. Сара ибзианы издыруеит, шәара шәахьынхо аҳабла, аҳабла иалҵыз соуп, Кәтол ақыҭа ахуаа рҳабла. Шәара шәқыҭахьы, шәара шәҳаблахь, шәыҩнаҭахьы инеиуаз ауаа рацәан, ианакәзаалакгьы. Касланӡиаа рыҩнаҭа ҭбаа ҳәа иашьҭан шәара шәызлыҵыз аҩнаҭа. Абраҟа ирацәаны ашәаҳәацәа, акәашацәа, ажәабжьҳәацәа неиуан, убырҭ рахьынтә шәхәыҷра шықәсқәа рзыҳәаны шәгәалашәараҿы инхаз зусҭцәада, Владимир Рушьан-иԥа? Зегь реиҳа исгәалашәоит, Ҭарсхан Касланӡиа ҳәа дыҟан. Дара аусура бзиа ибогьы дыҟамызт, фбызшәак идыруан, аӡеиԥш идыруан фбызшәак. Нас аԥсшәа убриаҟара ибзианы иҳәон, убриаҟара идыруан. Иашамкәа акы ҳҳәар, иаразнак ас акәым, абас ауп ишырҳәо ҳәа ҳаиҳәон. Леуарса дара иҿаҳҵааз рацәоуп абызшәа аганахьала. Ҳара убра ҳахьынхоз, убра бызшәатә микроклиматк ыҟан. Уи Мушьни Мқаиа ибзианы далацәажәахьеит, ибзианы иҳәахьеит. Зегьы абызшәа бзиа аабон, зегьы алакәқәа ҳарзыӡырҩуан. Егьи иашамкәа изҳәоз абас ауп ишырҳәо ҳәа ҳдыриашон. Абызшәа агәыбылра ахьыскыз уброуп саныхәыҷыз Тәырхәа ҳәа изҿу. Ашкол шәаналга, арахь Аҟәатәи арҵаҩратә институт, усҟан училишьче ҳәа изышьҭаз ахь шәҿанаашәха, хымԥада араҟагьы напхгара шәызҭоз, арҵаҩцас ишәымаз, шәымҩақәызҵоз шьоукы ыҟазар акәхарын. Убырҭ зыӡбахә шәгәалашәыршәарц шәҭахыда? Сара иахьагьы уахагьы исхашҭуам арҵаҩцәа бзиа иҳамаз убра. Григори Иван-иԥа Чыгәбар ҳәа дҳаман директорс, ауаҩы хазына иакәын, ааӡара бзианы идыруан, иус бзианы идыруан. Илышәақь цәгьан, ҳагьицәшәон, аха иаҳагьы ҳаҭыр иқәҳҵон, бзиа даабон. Лела Николаи-иԥҳа Анчабаӡе, убригьы директорсгьы рҵаҩысгьы дҳаман. Лили Кациа ҳәа дыҟан, рҵаҩ бзиан, аурыс бызшәа ҳалҭон. Павел Аӡынба. Уи алитературагьы агәыблра ҳаиркит, абызшәагьы агәыблра ҳаиркит. Дара даҳзааигәан астудентцәа зегьы. Есқьынагьы абас словарь хәыҷык икын, ажәар хәыҷык, анемец, аурыс, немец. Длахҿыхӡа алаф ҳәо дҳалан, аӡӷабцәа зегьы усгьы уи сизычҳаӡом схазы ихала гылар. Аӡә дидгылазаргьы диацәажәар акәын. Нас ус иара ани аҟәша, аԥсуа ҟәша дҭалеит ҳара арахь, аха хышықәса рышьҭахь, зегь акоуп ҳа ҳҿы, ҩышықәса рышьҭахь ауп ҳазу. Ҳа ҳҿы дааит, ҳара ҳкурс ахь диасит. Ҳа ҳҟнытәи Ҭина Қәырсаиа диасит дара ркурс ахь, иара лҭыԥ аҿы дааит. Убри нахыс иҽақәшьны иҵаҵәҟьон анемец бызшәа. Ус зегьы ҳзыҳәан иразҟны иҟаз анемеццәа хаауазоуп. Избанзар, убарҭ роуп изҿаҳҵа абызшәа. Ацәажәашьагьы, ажәаргьы дара ирҿаҳҵааит. Ҳа ҳзы насыԥҵәҟьан убри. Иара Мгәыӡырхәа ихыҟаз аҭыԥ аҿы, дара рыԥсы хыршьоз. Убра аԥхынра дуӡӡа зегьы аус рциуан. Аха уигьы ҭынч акәымкәа, зегьы дразҵаауан, ажәақәа ииҭахқәаз зегьы аниҵон. Аучилишьче анаҩс, аинститут, аинститут анаҩс, аспирантура. Убрахь, аспирантурахь шәхы-ншәырха, аҵарадыррахь шәхы-ншәырха, шәара шәымҩақәызҵоз, шәара ишәыцхраауаз, илыԥшааху жәақәак шәазҳәоз, шәгәы ҭызгоз зусҭцәада? Сара зегь реиҳа убысҟан исыцхрааз, сымҩақәызҵаз, нас Мухадин Кәымахов ҳәа дыҟоуп, убри сара ҳаибардит Котик Ҵнариа. Котик Ҵнариа уанӡагь бзиара дук сзиухьан. Сара аурыс-аԥсуа факультет акәын сахьҭаз, агерман бызшәа факультет ахь умиасыр ҟалом иҳәан, абрахь сиасит. Дара дсыцхрааит, нас саргьы хар амкәа схы аасырԥшит, хар амкәа исҵон. Да, Кәымахов ишәиҭаз рацәоуп, усоуп? Кәымахов исиҭаз рацәоуп, иԥҳәысгьы иаргьы, урҭ аспирантк иаҳасабала акәымкәа, руак днеизшәа убыс исԥылон иҩны саннеилак, уаа бзиақәан, ҟабардақәоуп дара. Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа Москва абызшәа институт аҟны аспирантура далган, акандидат диссертациа анихьча ашьҭахь, аусура далагеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны. Уи аахижьҭеи иҵуеит 37 шықәса. 37 шықәса ҵуеит Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа абас аудиториа дныҩналан, немец бызшәала Аԥснытәи астудентцәа аԥсшәа анараҳәа, анемец бызшәа рызнеигоижьҭеи. Setzt euch, Dankeschön. Was habt ihr heute auf? Wir haben den 5 auf. Den fünften Text auf. Gut. Zum Erzählen oder zum Übersetzen? Ja, zum Erzählen. Zum Erzählen. Gut. Sind alle da, Mischa? Ja, alle sind da. Dankeschön. Gut. Setz dich. Mischa, hast du dieses Büchlein schon gelesen? Nein, noch nicht. Noch nicht? Ja. Es ist sehr interessant. Ich empfehle Ihnen, dieses Buch zu lesen. Dankeschön. Bitte schön. Шәара шәзы иаҵанакуеи абарҭ абас аус рыдулара астудентцәа? Сара астудентцәа рҿы аудиториа санааҩналалак, иага гәаҟра саниахьазаргьы, иага рыцҳара сақәшәахьазаргьы, сгәырӷьаҵәа сааиуан, уи даргьы ирбоит. Са студентцәа ирдыруеит бзиа ишызбо. Астудентцәа зегьы, иалгахьоугьы, иҭоугьы, схәыҷқәа реиԥш ус бзиа избоит. Дара даргьы ирдыруеит. Ахәыҷқәа, нас, арҭгьы хәыҷқәоуп, бзиа дызбо рдыруеит, ҳаҭыр ықәызҵо дырдыруеит. Сара абарҭ роуп ԥсҭазаарас исымоу, смаҭацәеи абарҭи схәыҷқәеи. Абас изызҳауа аҿар шәанынарылаԥшуа, абра ауниверситет аҟноума, иҵегь ижәбарц шԥашәҭаху, ирыгу ҳәа ижәбои? Абызшәа аганахьала ишәҳәарц шәылшои, аԥсуа бызшәа аганахьала? Аԥсуа бызшәа аганахьала даара исҭахуп агерман бызшәа аҟынтәигьы еиҭагарақәак ҟарҵалар, нас абызшәа, агерман бызшәа, аԥсшәа иаҿырԥшны аҵара, убри иаҳа ицәгьаӡам, ибзиоуп, убри иаҳа ирзеиӷьзаргьы ҟалап. Аха макьанаҵәҟьагьы иаҳҭаху ашәҟәқәа зегьы ҳамам, убри азын есқьынгьыҵәҟьа иаҿырԥшны иҳаздырҵом. Уи гхас исыԥхьаӡоит, ҳара иҳагхоуп. Владимир Рушьан-иԥа, шәара абыржәы шәаныҩнала нахыс немец бызшәала шәрацәажәоит. Зны-зынла ус еиԥш ишәызцәырымҵӡои, сара аԥсшәоуп иаҳагьы ихьысҳау, аԥсшәа рҵаҩыс сыҟазар иаҳа еиӷьӡамзи ҳәа абас зны-зынла шәаназхәыцуа ыҟоума? Сара ԥсышәалагьы, герман бызшәалагьы сырзаԥхьоит. Ус иҟоу алекциақәа ыҟоуп, акы герман бызшәала саԥхьоит, акы урыс бызшәала, акы ԥсышәала. Зегь реиҳа сгәра иаҵәа санааиуа иахьа ԥсышәала алекциа ансымоу, усгьы ыҟоуп. Сара ахәыҷқәа абарҭ зегьы итәоу ирыдсныҳәалоит, иҟамгьы ирыдсныҳәалоит, рхатәы бызшәа бзиа ирбо, ҳаҭыр ақәырҵо, еиҷаҳауа иҟазарц. Нас ҳара ҳажәлар ирҭахуп рхатәы бызшәадагьы, англыз бызшәа, агерман бызшәа, афранцыз бызшәа, абарҭ аҵара иамоуп ҳәа ззуҳәо абарҭ абызшәақәа изымдыркәа уажәтәи аамҭазын егьи даԥсаӡам, убри ирдыруеит, ирасҳәоит есқьынгьы, дара ихарҵоит, игәныркылоит, ишьҭырхуеит. Иҟан аамҭак, зеиԥш инхарҭаҟны ҳаицынхон. Нас сара Москваҟа сцеит, иара далгеит, нас аспирантура дҭалеит, адиссертациа ихьчеит. Вова даара агызмалра злам уаҩуп, аламыс дуӡӡа змоу аԥсуа апатриот, ауниверситет апатриот, аҵарауаҩ ду ҳәа сыԥхьаӡоит, избанзар ҳара ус баша-маша апрофессорра заҳҭо ҳахәаԥшны ираӡаны ҳазнеиуеит ари азҵаара, дпрофессоруп, акафедра деиҳабуп, ашәҟәқәа ирацәаӡаны иҩит, аԥсуа институт аҟныгьы аус иуеит, аԥсуа университет аҟны аус иуеит. Насгьы сара иаҳараӡак бзиа дзызбо убриоуп, иара мышкы иагижьуам аусура. Аара мацара акәӡам аус злоу. Гәыла есымша аколлектив дацуп, аколлектив аҟны дыҟоуп. Аколлектив агәыбылра имоуп. Сара исҳәар сылшоит, но иҟоуп ауаа, ирылшогьы, ирылымшогьы, ааи, ишԥаҳалымшо ҳәа иааудгылоит. Ус иҟоу уаҩӡам. Абыржәы аамҭақәак ыҟан иара изыҳәан даараӡа иуадаҩыз. Аибашьраан иҷкәын дҭахеит, Гагра аԥсыжраан уа ҳидгылан иҩызцәа. Нас Гәдоуҭаҟа ҳаниас, ауниверситет аусура ианалага, раԥхьатәи амш инаркны, иахьа уажәраанӡагьы иҭыԥ аҟны дыҟоуп. Астудентцәа бзиа дырбоит, илекциақәа бзиа ирбоит. Аҳәаанырцәтәи асасцәа анаауо, есымша абри иаҵшьны исарҳәоит, акафедра еиҳа бзиа дшәымоуп ҳәа. Уи гәдуроуп са сзыҳәан, напхгаҩык иаҳасабала. Еиҭасҳәахуеит, ҳаҩызцәа дуқәоуп, иаргьы сиԥхьаӡозар ҟалап ҩызак иаҳасабала. Ари Котик Ҵнариа аибашьра ашьҭахь абра дааит, иҳәеит, ауниверситет аҟынгьы аусура салагарц сҭахуп ҳәа. Вова даасыԥхьан, исҳәеит, абас, абас, даараӡа деигәырӷьеит. Абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Котик иԥсҭазаара далҵаанӡа ҳаҟны аус иуан. Есымшагьы дзааӡомызт, аха абри ашәҟәқәа иҩуаз, Вова иара еидтәаланы апланқәа ишьҭырхуаз, Убри алоуп астудентцәагьы злаҳааӡо. Акызаҵәык иаргьы игәы иаланы иҳәоит, саргьы есымша убри сгәы иалоуп, ашколқәа рҟны анемец бызшәа даара имаҷхеит. Уи ииашаӡам. Абри акомпиутертә техника аныҟала ашьҭахь англыз бызшәа еиҵыҵит, абас иуҳәар ҟалозар, аха анемец бызшәа уигьы даараӡа политикатә зҵаароуп, убригьы ахшыҩзышьҭра, ахшыҩ зышьҭтәуп, избанзар иага абызшәа удыруазар, уара узыҳәан еиӷьуп. Ну, ҳәарада, раԥхьаӡа иргыланы ухатәы бызшәа, аԥсуа бызшәа. Убригьы дазҿлымҳауп, анемец бызшәа аҿиара дазҿлымҳауп. Хәыҷык игәы рахәымзаргьы, ҳара иҩызцәа изеиӷьаҳшьоит ауаҩы ҳалал, ауаҩ бзиа, ауаҩ тата, аха ипринципиалу, принципиалла злоу ауаҩы изыҳахьшьоит агәабзиара, ҳаԥхьаҟа еиҭа иаҳзыԥшуп ирацәаны аусқәа, убра ҳаҵамхо, иара иоума, егьырҭ роума, са соума, абас Анцәа иҟаиҵааит. 30 шықәса ҵуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет агерман бызшәа акафедра анапхгара аиҭоижьҭеи Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа. Владимир Арушанович является примером во всём для нас, молодых специалистов. У Владимира Арушановича мы очень многому учимся. Он высокообразованный человек, очень приятный собеседник, хороший учитель лично для меня. Я не могу говорить о других. Вот для меня он является большим примером во всём. Если сегодня я состоялась как педагог, то это только благодаря Владимиру Арушановичу, потому что у него очень большой опыт. Он великолепно владеет немецким языком. Мы очень счастливы, что у нас на кафедре есть такой специалист, высококвалифицированный, как Владимир Арушанович. К сожалению, после войны очень многое изменилось в нашей жизни. Вот. И очень мало людей старшего поколения остались сегодня в Абхазии, у которых лично мне хотелось бы поучиться. Владимир Арушанович является сегодня образцом для нас всех. Горе и гибель народу, если младшие перестанут почитать старших. Какое счастье, что сегодня у наших студентов и у нас, у молодых специалистов, есть такой преподаватель, как Владимир Арушанович. Это великое счастье, когда студент может громко сказать: «Как мне хочется быть похожим на такого преподавателя, каким является Владимир Арушанович». Ари аҩыза аҵарауаҩ ду дахьҳамоу акафедраҿы даара насыԥ дууп. Ҳаргьы арҵаҩы ҿарацәа рҟны аԥышәа ҳаиҭоит, даара дҳалабжьоит, иаҭаху аусушьагьы даҳхагыланы иара ибзоурала абас акафедраҿы аусура мҩаԥаҳгоит. Анемеццәа рзы ҳаирҳәоит, какая немецкая точность ҳәа аурысқәа ирҳәоит еиԥш, абри культура убри аганахьала ҳара аԥсуаа иҳагны избо цәгьала сгәы иалоуп. Убри аганахьала ҿырԥшыгас иигаша абри Вова дреиӷьуп. Иҳәеит, иҟаҵоуп. Ианиҳәаз аамҭазы убра убыс ҟарҵоит шьоукы, иааибышәымҳәеи, абра наҟтәи рахь џьара ҳаиқәшәоит ҳа асааҭ 3 рзы. Оҳ, 3 ааит, шьҭа сцароуп ҳәа аҽеилаҳәара далагоит аҩны. Егьи днеирын дабаҟоу, кварталқәак ыҟоуп. Аҩны аҽеилаҳәара далагоит. Ус акәӡам, ари ианиҳәаз, иахиҳәаз абри культура дууп. Убри аганахьала даара дҿырԥшыгоуп. Уаҩы данузааигәоу дузгәаҭаӡом. Идура, иаҳаракра, ибзиара агәаҭара цәгьоуп. Вот сара насыԥс исыԥхьаӡоит, убриаҟара сизааигәоуп. Ателефон снасны уаадәылҵ, абрахь ҳныҵҵап, ҳаицәажәап сҳәоит. Убри са сзы ималуп, насыԥуп. Убыс иҟоуп идура, идура ҳара абри изааигәоу ҽеишәа ҳаназымхәыцуа ауп. Ус аӡәы ҳанидгылт ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аха ари еиԥш иҟоу, иҳараку ауаа икылԥшны данеибадырбо ауп. Ҳара ҳаишьцылан ҳаизааигәаны абас ҳҳәоит акәымзар. Абас иара абри ишәҟәқәа малны ҳҩыраҿы ишыҟоу еиԥш, иара ҳаинтеллигенциа дахьрылагылоу иара дмалны абас дҳамоуп. Сара заманала издыруеит, ԥыхьа институтыз, иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университетс иҟоу, араҟа акыр шықәса инеиԥынкыланы аус шыжәухьоу. 30 шықәса ҵуеит агерман бызшәақәа ркафедра аиҳабыра зыжәуеижьҭеи. Шәара шәзы иаанагои Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет? Аинститут са сзын иагьыҩнуп, иагьтәарҭоуп, иагьгыларҭоуп, иагьԥсҭазаароуп. Сара мышкы ауниверситет ахь сымцар, дара сыгушәа убыс исыԥхьаӡоит. Нас иара ауниверситет аҿгьы аԥсаҭа уҳәарами, Олег Алексеи-иԥа дара дсыцхрааит. Санычмазаҩха ашьҭахьгьы, уара ушьҭа учмазаҩхеит, уаҳҭахым ҳәа акәымкәа, уцар ҟалаӡом, ҩынтә-хынтә арзаҳал лҩны иаласҵахьеит, аха симышьҭит. Уԥышәа ыҟоуп, егьи удырра хәыҷгьы ыҟоуп. Уахьҳахәо рацәоуп, иҳәан, симышьҭит, уи иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Сишьҭыр адырҩаҽны сыԥсыр ҟаларын. Ауаҩы аусура иашьцылаз. Аиеи, аусура иашьцылаз данааҟәу, иахьа дааҟәыхыр уаҵәы дыԥсуан. Ииашоуп. Ма дычмазаҩхоит. Сара ибзиаӡаны издыруеит, Владимир Арушьан-иԥа, саргьы рҵаҩыс шәсыман, иахьа астудентцәа гәыкала ишышәзыҟоу. Шәара астудентцәеи шәара шәусеицура, шәара шәыԥсҭазаараҿы ҭыԥс иннакылои? Сара аибашьра ашьҭахь аԥхьаӡа даара исцәуадаҩын аҿар рус рыцура, изыхҟьаз жәдыруеит нас аибашьра. Аха уажәы дара рыда ԥсыхәа сымаӡам. Аӡӷабцәагьы, аҷкәынцәагьы, ахаан уаҩы дысмыргәаац, ахаан уаҩы симацәҳац, сиацәҳауазаргь даара дзырҟәышуа акы сызҳәозар ҳәоуп акәымзар, ус исцәымӷны, егьи срацәажәо ус иҟамлац. Иҟамлаӡац, ачҳара ду аашәырԥшуеит, уи здыруеит сара. Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа иҷкәын заҵәы Беслан Касланӡиа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономика афакультет аҩбатәи акурс аҿы аҵара иҵон Аԥсны аибашьра ианалагаз. Аҩнаҭақәа рыҷкәын заҵәқәа раанкылара Аԥсны анапхгара ишырхықәкызгьы, аибашьра аԥхьатәи амш инаркны абџьар шьҭызхыз дреиуан Беслан Владимир-иԥа Касланӡиагьы. 1993 шықәса ииультәи ажәылараҿ аԥсадгьыл ихы ақәиҵеит Бесик Беслан Касланӡиа. Аха ари аҩыза ааха аҵарауаҩ, апатриот Владимир Касланӡиа идикылеит акырӡа иҽырхаҵаны, аԥсуа хаҵа ишиаҭәоу еиԥш. Уажәы ишәысҭарц исҭаху азҵаара, шәара шәыҷкәын, шәыҷкәын заҵәы, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аан аԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Убысҟан иԥсыбаҩ рыман ианааигьы, ауаҩы иааџьеишьаша афырхаҵаратә ажәа шәҳәеит. Ишәылзыршеи ус еиԥш ажәа аҳәара, Владимир Арушьан-иԥа? Ауха асааҭ 12-гьы ҟалахьан, аха сзмыцәеит. Ус адәаҟны сыштәаз Гагра ажәытә аԥсуаа ишыҟарҵалоз еиԥш, рхылԥақәа рхыхны, ашлақәа ааины ианаасыдгыла, иаразнак издыргәышьеит иҟалаз, нас сҳәеит. Исгәалазыршәазгьы сыздырам, исзырҳәазгьы сыздырам, аха уара ишьҭахьала акәу, иаԥхьала акәу, ишԥеиқәшәо анысҳәа. Нас рҳәеит, иаԥхьала ауп, хьаас иҟамҵан. Ус акәзар даажәг, сҳәан, убри ала сылаӷырӡгьы мааит. Уажәоуп акәымзар, усҟан даара сҽырхаҵан сыҟан. Иҷкәын иҭахара рҳәан, даарганы иԥшны иангылаз аамҭазы, убри атәы ансеиҳәоз абас сеиҳәеит. Сара, иҳәеит, нас усҟан, иҳәеит, сшыҟаз уара иудыруан, аха, иҳәеит, еиҳарак сзызхәыцуаз, иҳәеит, иԥшәма бзиа Џьулиета лзы ҳәа убас иҳәеит. Абри дануп, лҽылзнымкылакәа, ишылхәҭам лхынкылара лцәуадаҩханы, уа иақәшәаны игылоу, егьи убри аҭагылазаашьа иамарамкәа хәыҷык, иҳәеит, лхымҩаԥгашьа лҽазлымкыло ҳәа абри сацәшәон, иҳәеит. Лыҷкәынгьы длмырԥхашьеит иҳәеит, иақәшәазгьы лмырԥхашьеит, аӡәгьы длмырԥхашьеит, ҳанкыларагьы лылшеит ҳәа абри аниҳәоз, сара сазхәыцит, абри аамҭазы уи лара лыҽнылкылт, ибзиоуп, аха иара убри дазхәыцуа абриаҟара аӷәӷәара, уи ацәыргара, уи мариаӡам, аԥсуара абри ауп. Уи амышьҭахьгьы исаҳаит, ателевизор ала дахықәгылоз, уамашәагьы избон, абри игәы абас иҿаҳәаны дызлацәажәои ҳәа. Иахьагьы Аԥсны изгәалашәо шәрацәаҩуп усҟан аибашьра анцоз аамҭазы зыҷкәын заҵәы дзыԥхаз аб Владимир Касланӡиа акырӡа иҽырӷәӷәаны аԥсуа телехәаԥшрала иқәгылара, уи ицәажәара ҳажәлар акырӡа ргәы шьҭнахит. Ас еиԥш ацәажәара зылшо аӷәӷәаӡа иоуп. Ҳазхьаԥшып уи архивтә нҵамҭа. Зыҷкәынцәа ҭахаз, абас агәаҟра иақәшәаз шәахь схы нарханы исҳәарц уброуп, шәгәы кашәмыжьын, шәымшәан. Ҳаҷкәынцәа зҭахо рыԥсадгьыл зноуп. Са сыҷкәын дҭамхар, уара уҷкәын дҭамхар, егьи иҷкәын дҭамхар, усҟан аԥсадгьыл ҳзыхьчаӡом. Аԥсадгьыл анаҳмыхьча, ҳара тәыс ҳҟарҵоит, ҳара ҳшьамхнышгылар акәхоит усҟан. Аԥсуа тәыс ахаангьы аӡәгьы дҟаимҵаӡацызт, еицәоугьы ҳақәшәахьан ҳара, аха аԥсуа ахаан аӡәы иаԥхьа дшьамхнышгыланы ҳәа смаҳаӡацызт, ҳаргьы ҳшьамхнышгылароуп. Егьирахь исҳәарц исҭаху, сара иацгьы исҳәеит, уанӡагьы исҳәон, аибашьра ҟалаанӡагьы исҳәон. Ҳара аԥсҳа иаамышьҭахь абыржәоуп ҳара аԥхьагылаҩ, ахагылаҩ данҳамоу. Убри ииҳәо хаҳҵароуп, убри ҳицныҟәароуп, убри ҳажәлар шеиқәырхо аадыруазароуп. Еиҭасҳәахоит зыҷкәынцәа нҵәахьоу, амарџьа шәизгәааны ак шәымҳәан. Убри еиҳарак аҳәсақәа роуп изысҳәо. Ҳаҷкәынцәа ҭамхар анамугьы, хьыӡла иҭахаат, аиааира ргаат. Маҷк иадамхаргьы сгәы иалоу, Аҟәа дналаԥшны, иҩны днеины, аиааира шаагаҵәҟьоу дырны дыԥсыр, сара уаҳагь сҭахӡамызт. Аха иалаҳҵари? Аибашьра анеилгалак, иааины абарҭ ибналан иҟоу зхы зҵәахуа, убырҭ ҿио еилагозар акәхап. Урҭ ирхылҵуагь дара иреиԥшхоит. Ҳара шәышықәсала иаҳҭаххоит дырҩегьых ҳгенофонд аҭыԥ аҟны инеирц. Аамҭа аҭахуп. Даҽак сгәы иалоуп, убригь сҳәар сҭахуп, иӡырҩуа шәзын. Сыҷкәын арра дыргеит ҳәа анларҳәа, ԥҳәыск, сгәыла ԥҳәыск, аԥсыуак, даара ҳаҭыр зқәысҵо, лхаҵагьы аус сыциуеит. Аха иҷкәынцәа иман Урыстәылаҟа дцеит, уи ара дыҟаӡам. Зыҷкәын арра ицо, зыҷкәын арра дзышьҭуа, уи данума ҳәа абас лҳәеит. Сара иласҳәарц исҭаху, уи са сҭакәажә агәаҟгьы илҳәеит, иласҳәарц исҭаху, зыҷкәын атәылахьчара дызмышьҭуа, уи дагьаным, дагьуаҩым. Абриаҟароуп. Иахьагьы иҟоуп ҳәа сыҟоуп иара ателехәаԥшратә нҵамҭа, ажәлар ргәы шьҭнахит. Акгьы ҟамлаӡазшәа еиҭах аҷкәынцәа абџьар ҩышьҭыхны еибашьра ицеит, рыԥсадгьылгьы ахы иақәиҭыртәит, убыс ҭоурыхтә ҵакы змоу қәгыларан еиԥш исгәалашәоит сара Владимир Арушьан-иԥа иқәгылара. Уи ахшыҩ аҵан, уи агәы аҵан, наҟ аҭоурых ажәытәӡатәи адаҟьақәа рахьгьы ҳхьарԥшны, нас арахь иахьа ҳазҭагылоугьы ҳахәаԥшны абас ала ииҳәаз. Аибашьра ианалага нахысгьы шәыҷкәын шәивагыланы шәеибашьырц иақәшәкит, абџьар шьҭышәхит. Иара шәыҷкәын данҭаха ашьҭахьгьы абџьар шьҭыхны, аԥсадгьыл ахьчацәа шәрыдгыларц шәыӡбеит. Ишәылазҵеи абри аҩыза агәымшәара, абри аҩыза афырхаҵара? Хынтә сдәықәлеит, ахынтәгьы Иазичба ҳәа дыҟан рыцҳа, еибашьыҩ дук, сижьон, асааҭ 6 рзын сцон иҳәон, егьи иҵегьы ирласны ицон, зны 7 рзын сцон иҳәон, нас даҽазны ицон. Убыс аҵыхәтәан узжьаӡом, умшәан, узгоит ҳәа саҳәан дцеит, аҽны иаргьы дзымааӡеит. Иԥсаҭа бзиахааит убри. Убри аҷкәын. Амала даара исҭахын, аиаша уҳәар акәын, даара исҭахын, знык аҟарагь сцеит, аха сырхынҳәын сааргеит, абџьар умам егьим рҳәан. Нас сыҷкәын рыцҳагьы иҳәеит, уара уаҳԥырхагахоит наҟ, нас дшәан иҷкәын дихьчарц дааит ҳәа ҳзырҳәоит, ахьымӡӷ ҳаумырган иҳәан. Ахәыҷы даараӡа дааӡан патриот иаҳасабала, џьоукы рԥазаҵәқәа наҟ инаскьаргеит, араҟа иааскьаргеит, иара ихәыҷы заҵәы акаимеҭ даҿаргыланы, Гәымсҭынтәи ахырхарҭаҿы даҿагыланы, анахь аҩада данцоз, убри раԥхьаӡа, убри данԥсоз аҽны, Гәдоуҭатәи, иахьӡузеи, администрациа аԥхьа иареи сареи абас тиотиа Емма абас инапы ааҟаиҵан, иаарласӡаны Аҟәа ҳаиқәшәоит ҳәа сеиҳәеит, это июль 2-го, дунеихаангьы исхашҭуам. Са схәыҷгьы диҩызан, убра знык ҩынтәымкәа дара рҿы даангылахьан са схәыҷы гәаҟцәгьа. Абри зегьы игәаҟра, абри убас агәамч ду иманы ихигоит. Сара изныкымкәан, ҩынтәымкәа апарк абра, ахәыҷқәа ахьышьҭоу, аԥсуа хәыҷқәа ахьышьҭоу, иара дыԥшыстәазар, аҟәардә дықәтәаны, аҟәардә убра аԥхьа дықәтәаны, егьарааны абас дыҩуа збеит. Абри Владимир Арушьанович раԥхьа нас дгәасҭеит, шаҟантәы дтәаны иҩуа, абри иоуми ҳәа абас сыԥшны, скылԥшны сыԥшызар, савсны санцоз, иара иоуп. Абри абысҟатәи агәамч, абарҭ ахәыҷқәа, ихәыҷқәа иҩызцәа ахьышьҭоу, абра дтәаны иаԥҵамҭақәа аԥиҵоит. Убри даараӡа сара уи ҿырԥшыгоуп, уи гәыдуроуп. Ҳара ҳаизгәдууп, абас еиԥш иҟоу ауаҩы иахьа дҳалагыланы иҿы аус ахьаҳуа. Ҳкафедраҿы ҳгәы налаҟам, егьи налаҟам, иара дҿаԥха-ҿаччо, егьи ацуфрақәа иҳәоит, алакәқәа ҳаиҳәоит. И сара, иҳәеит, сара сгәалаҟазаара аҩны инышьҭаҵаны, аусураҿы сааины уаҩҵас сыҟазароуп. Шәара шәҿаԥхьоума, сыстудентцәа рҿаԥхьоума, гәык-ԥсык ала, гәырҩа дуӡӡак змам еиԥш аӡәы абас зегьы ирҿиамҭақәагьы абас гәышьҭыхрала иаԥиҵеит. Иабанӡашьҭыху урҭ рыхьӡ, иабанӡаҳараку абиԥарақәа еимырдалартә еиԥш, бираҟҵас абарҭ ҳҵеицәа, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз? Иага иҳазҳәозаргьы, иага бзиа ҳазҳәозаргьы, иага ҳзыҟарҵозаргьы, урҭ аԥсоуп. Иара урҭ рымацара акәымкәа, сара ирыцҳасшьо ыҟоуп рани раби. Убырҭ хәыҷык ирхылаԥштәуп, убырҭ рыфатә иахәаԥштәуп, рыжәтә иахәаԥштәуп, егьи улафахәы ҳәа усгьы егьрымамзар акәхап, измоу иҟазаргьы. Убырҭ иаха сахәаԥшуан, ашәи иахҳәааз адырраҭара аргама. Исҳәар ауп, даара ибзиан, даара исгәаԥхеит, иҳаиҟәо игәаԥхеит, аха убри азын исҳәарц исҭаху убри ауп, ашәы ушәых ҳәа ан лаҳәара цәгьоуп. Аха иага ус акәзаргьы, ауаҩы игәырҩа иҩны иааҩнакны адәы дәылҵуа, аусурахь днеиуазароуп, ажәлар рахь днеиуазароуп. Иара игәырҩа, иара ишигәырҩо инхоит, аха егьырҭ ргәы ԥимҵәароуп, егьи есқьынгьы дҵәыуо, дыхьуа, ашәыхь сы дырбар, ажәлар ргәы каҳауеит, аҿар ргәы каҳауеит, убри иашаҵәҟьаны иахьа ишәҳәаз, ирҳәаз иаха зегьы сақәшаҳаҭуп. Егьирахь, хәыҷык ианырхыламԥшуа ыҟоуп. Аԥсаҭа уҳәарами, аиаша ҳҳәап, ианызрыхыламԥшуа ыҟоуп. Иҵегьы ирхылаԥшыроуп, иҵегьы ирыцҳаршьароуп, иҵегьы ишьҭырхыроуп, иҵегьы иныҟәгатәхар иныҟәыргароуп. Убарҭ ракәымзар, убарҭ убыс иҟаз ахәыҷқәа рмааӡар, ҳара иахьа ҳзықәхоз анцәа идырп, ҳшыҟалаз анцәа идырп, аиааира ҳзымгеит. Аԥсны аибашьра ашьҭахь Владимир Касланӡиа иусура еиҳа аҭҵаарадырра ахырхарҭа аиҭеит. Аусурагь далагеит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Араҟа уи иҭҵааратә усура амҽхак акыр ирҭбааит. Аибашьра ашьҭахь абар 13 шықәса ҵуеит шәара Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт шәамадоуижьҭеи. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟынтәи шәусура атәы шәалацәажәарц шԥашәылшо? Сара убрагьы дара ҳаҭыр рықәсҵоит, саргьы ҳаҭыр сықәырҵоит, срыцҳаршьоит. Егьи иахьагьы уахагьы аус зуеит. Абжеиҳан, мҽышала, сабшала аус анеицаауагьы ыҟоуп, аҷкәынаки сареи, нас иӡбахә сҳәозар акәхап. Дызусҭада? Борис Џьапуа ҳәа дыҟоуп, уи Џьонуа ҳәа ирҩуеит дара, егьиашазар акәхап. Иареи сареи аурыс-аԥсуа жәара аҟаҵара ҳаҿуп. Борис даара аҵара змоу ҵарауаҩуп. Уи анысҳәа, аҵара змоу ауаа, аҵарауаа х-категориакны исшоит. Аҵара змоу аҵарауаҩ, аҵара змам аҵарауаҩ, ҟыжәбыжәк здыруа аҵарауаҩ. Ус анысҳәа, исазҵаауазар акәхап ателехәаԥшцәа, уара ухы абоушьо, сара ҟыжәбыжәк здыруа. Аибашьра ашьҭахь аԥхьатәи амшқәа инаркны, ҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, инапынҵақәа, идҵақәа зегьы есышықәса инаигӡон, иахьагьы анаигӡара даҿуп, ара аӡбахә рҳәон ажәарқәа. Уи планла исыдуп, егьуп ҳәа мацара акәымкәа, планла идызгьы, идмызгьы, ҵакыс иамоу еилкааны, иахьа акәымзаргьы, иахьа уиаҟара ирзеилымкаауазаргьы, арҭ ажәарқәа ҵакыс ирымоу, нас ирыхәап ҳажәлар абызшәа, алексика, ахархәашьа-гьышьа зҳәаз еиԥш, абарҭқәа зегьы дрызхәыцны аус иуеит. Уи ажәарқәа мацара ракәӡам, аҭҵаамҭақәагьы, ашәҟәгьы ҭижьхьеит, ижәдыруеит, имонографиа ҭыҵхьеит, егьихьеит. Изхысҳәаауа, иарбан ганзаалакгьы, насгьы аусура иааишьа, ас шьоукы-шьоукы ишыҟарҵо еиԥш, иахьа сымнеир ҟалоит, даҽазны снеир ҟалоит ҳәа акәымкәа, ианаамҭоу ианакәзаалакгьы есымша ара дыҟоуп, иҩызцәа дрыдгылоуп, аҟәшаҿы аус иуеит. Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа инапы иҵыҵхьеит 100 рҟынӡа аҭҵааратә усумҭақәа, урҭ рахьтә 20 рҟынӡа ашәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еиуеиԥшым ажәарқәа, аԥсшәеи аурысшәеи рҟынтәи анемец бызшәахь еиҭагамҭақәа. Владимир Арушьан-иԥа, уажәраанӡа ҳазлацәажәоз шәара шәыԥсҭазаара акәын. Уажәшьҭа маҷк ҳаиасыр сҭахуп шәырҿиаратә мҩахьы. Абар, абра ҳаԥхьа иқәуп акырӡа шәҟәы, 20 рҟынӡа инарзынаԥшуа шәара шәнапы иҵыҵхьоу. Убырҭ иааркьаҿ-аркьаҿны акакала иаҳшәырдырырц сҭахуп. Абри зегь раԥхьа исыжьыз шәҟәуп, дара ҳаҭырк, дара бзиа избоит. Иҵегь иацҵаны уаҩы иҟаиҵар ҟалоит. Сара иааҟасҵалакгьы убыс сҳәоит, сара ак ҟасҵеит, уажәшьҭан иацызҵо Анцәа дҳаиҭааит, еиӷьны иҟазҵо Анцәа дҟаиҵааит ҳәа абас сҳәоит. Абри азынгьы убриоуп исҳәо. Абри Ҷыҷыкәа иԥсы сакәыхшоуп, Коӷониеи Мушьни Лашәриеи абри сзыҟарҵеит усҟан аус аныруаз. Усҟан ашәҟәҭыжьрагь даара ицәгьан. Ари агерман бызшәеи аԥсуа бызшәеи рфразеологиатә жәароуп. Анемец ҳәа исымоуп, анемец уи атермин уажәшьҭа ҳаҟәыҵхьеит, агерман бызшәа акәын ииашаз, усҟангьы иаҳҳәар акәын, аха уажә убыс ицеит, анемец бызшәа, анемец-аԥсуа фразеологиатә жәар ахьӡуп, Қарҭ исызҭыҵит. Ари афразеологиатә синонимқәа аԥсуа бызшәаҿы. Аиеи, абас иҟоу ашәҟәқәа бызшәадырра аҟны даара имаҷуп. Аурысцәа ирымоуп, анемеццәа иахьагьы ирымаӡам абри аҩыза ашәҟәы. Англыз жәаԥҟақәа аԥсшәахь еиҭаганы иҟасҵеит. Мырцхәлаа ҳәа дыҟоуп, убри дсыцхрааит кыр. Кавказаа рлакәқәа агерман бызшәахь еиҭаганы. Абжак сеиҭазгеит, абжак Дир ҳәа дыҟан, Кавказ дҭызҵаауаз ҵарауаҩ дук, убри иҟаиҵеит. Абри Москва иҭыҵит, высшая школа ахьаҿу, синонимқәа агерман фразеологиаҿы ахьӡуп. Арецензиа бзиақәагь Москва иауит, даара иргәаԥхеит, иахьагьы Москватәи аинститутқәа рҿы рхы иадырхәоит. Ари аԥсуа-аурыс фразеологиатә Аиеи, жәар. Ари аԥсуа-аурыс фразеологиатә жәароуп. Еилоу ажәақәа аԥсшәаҿы. Аԥсшәаҿы. Аиеи, нас абарҭ еилоу ажәақәа анемец, агерман бызшәаҿы, англыз бызшәаҿгьы аннақәа, аҿырԥштәқәа ааганы еиҿҳарԥшит, дара иахьеиқәшәо ыҟоуп, иџьоушьартә. Иџьоушьартә ыҟоуп, аха дара иахьеиқәшәо. Рых-шәҟәык тәым бызшәала иҩуп, немец бызшәала. Арҭ, абри Тарту адҵа сырҭан иҟасҵеит, абригьы агерман бызшәа афразеологиа иазкны исырҭан адҵа, убра стажировка сахысуан, иҟарҵеит. Иара иҵегь идухар акәын, аха усҟан 350 шықәса хыҵра Тартутәи ауниверситет азгәарҭон, аҭыԥ, ну, рзымхазт, абас ихәыҷшәа иҟарҵеит, аха убригьы Тартутәи иҭоу астудентцәа рзын иҟаҵоуп. Арҭ рыҩбагьы немец Арҭ Кавказтәи ашьхаруаа ражәаԥҟақәа агерман бызшәахь еиҭаган. Агерман бызшәахь еиҭаганы. Нас абарҭ ахархәара абарауеи, Германиаҟа ишәышьҭуама? Германиаҟа мамоу. Абра ҳастудентцәа, нас Германиа инхо аԥсуаа рзынгьы убысшәа иҟаҵоуп. Агьи ашәҟәы уигьы герман бызшәоушәа Ари, аиеи, ари «Изусҭцәада аԥсуаа» ҳәа, Воронов, абри дсыҳәан иҟасҵеит, иара иԥсаҭа шкәакәаха дзахьымӡеит, иара имбаӡеит. Абри ҩынтә иҭыҵхьеит Москва. Нас абри аҭыжьраҟны Тарас Шамба цхыраара ду сиҭеит. Нас иааҭыҵыз зегьы, иара изынгьы инмыжьит, сзынгьы инсымыжьит, зегьы Германиа ҳашьҭын, Германиа измам аӡәгьы дыҟаӡам. Аԥсуа бызшәа афразеологиатә жәар, ауаҩы ухәыҷқәа иреиӷьушьода ҳәа уиазҵаар иашаӡам. Ушәҟәқәа иреиӷьушьо ҳәа усазҵааргьы иашамзар ҟалап, аха зегь дароуп, абри иреиӷьасшьоит. Абри зегь реиҳа аџьабаа дызбалеит, абри зегь реиҳа ахархәара амоуп. Абызшәақәа, абызшәа дуқәагьы 5000, 6000 рҟынӡоуп афразеологиа ахьрымоу. Ара 3000, 2000, 2500 раҟара ыҟоуп. Иҵегьы еизызгахьеит, даҽазнык ианҭсыжьуа, хԥа рҟынӡа, ԥшьба рҟынӡа инеиуеит. Уи зыбзоуроу ҳбызшәаҿы афразеологиақәа рацәоуп. Афразеологиа ауаҩы иԥсҭазаара иадҳәалоуп, иҭоурых иадҳәалоуп, иҟазшьа, иҵас, иқьабз, абарҭ зегьы аанарԥшуеит. Шәырҿиара атәы анаҳҳәо, Ерцахә шьха ду еиԥш ирылыҳәҳәозар акәхап, абри абыржәы ааигәа иҭшәыжьыз Москва иҭыҵыз ажәар ҩ-томкны иҟоу. Убри аҩра шыҟалаз, заҟа шықәса рҟынӡа шәадхалаз, убарҭ аӡбахә шәаҳзалацәажәар сҭахуп. Ҳәарада, ари сара аџьабаа дуӡӡа адызбалт, 10 шықәса, 15 шықәса аус зуан, нас ауаҩы ихала аус аниуа цәгьоуп. Аха абри ианҭыҵуаз, Москоуп иахьҭыҵыз, сымаҳәи иҩызцәа еицхраан ахә ршәеит, нас, дароуп иҭыжьыз, ари са исызҭыжьраны сыҟазма. Аха абри ианҭыҵуаз, сԥырҟан сшьҭан, схы ҩынтә иԥырҟеит. Сԥырҟан сшьҭан, иааргеит, уахәаԥшны дахәаԥшны иҳаиҭааит. Усҟан уи сахәаԥшуа сыҟазма, ижәга ишышәҭаху ҟашәҵа сҳәан, агхақәакгьы цеит. Еиҳарак абри амеханикатә гха, механические ошибки ҳәа изҿу, ара умысгьы. Убырҭ цеит. Ҩба абӷьыцқәа гәылшәеит. Ани абӷьыцқәа ахьагәылшәаз ирылан ажәарқәа схы иасырхәаз. Убри сгәы иалсыз ҟалеит, абри ҩ-томкны иҟан аԥсуа жәар ҳәа ыҟами? Убри сара дара бзиа избоит, дара ҳаҭыр ақәсҵоит, дара схы иасырхәахьеит. Уи иара ианаамҭаз аус ду ҟанаҵеит, аус ду руит урҭ иҟазҵаз, аха абни схаршҭны иахьалсымҵыз сгәы иалсқәаз ҟалеит. Убырҭ иаҭаххозар, саҭамзааит ҳәа расҳәоит, схарам рдыруазаап. Нас уанӡагьы игәылшәақәаз ыҟоуп, егьоуп. Абри иеигәырӷьаз рацәоуп, ианеигәырӷьазгьы ишыҟоугьы. Убригь сҳәар, исымҳәар акәын, аха исҳәазаап, Борис Гәыргәлиа иҳәалоит. Зегь раԥхьаӡа иеигәырӷьаз ҳәа исԥхьаӡо ателефон дысзасны исеиҳәеит, Лиоша Гогәуа, дара схы иасырхәоит, иҳәеит. Гха хәыҷқәак ыҟазаргьы уи, иҳәеит, зны дырзҩыр ириашоуп, уара уриашоуп, иҳәан, деигәырӷьан дсзаст. Шьурбеи Цыргәыш, Сергеи Шамба, ҳминистр, абарҭ, Алиоша Папаскир, абарҭ дара еигәырӷьаны ирыдыркылеит, иагу, иабзоу шыҟоугьы уи даргьы ирбоит, саргьы избоит, аха. Когда Владимир Арушанович предложил мне поработать над его словарём в некоторой части, я была удивлена и очень приятно взволнована, потому что всегда приятно, когда приобщаешься к большому труду. А этот словарь, от него веет просто абхазским духом. Здесь можно сказать, что действительно здесь Абхазия, здесь Абхазией пахнет. Это было очень здорово. И это время я вспоминаю с большой теплотой и с большим уважением к тому, что сделал этот человек. Ну, это титанический труд на самом деле. Там, где никто не пахал, где никто не разрабатывал эту тему, и на этом месте произрос такой приятный цветок, такой красивый. Я, конечно, говорю, может быть, выспренно и несколько витиевато, но тем не менее это достойно того. Вот, мне было приятно. И вообще работать с Владимиром Арушановичем очень удобно, комфортно, приятно. Всегда это, всегда получается какой-то результат. А согласитесь, всё-таки работа — это результат конечный. А теперь мы имеем вот такой вот великолепный словарь. Причём в конце словаря есть масса терминов, которые собраны, географических понятий, названий, которые даны в оригинальной абхазской трактовке и с переводом на русский язык, с правильным переводом, для того, чтобы наши дикторы, чтобы вообще наши студенты, чтобы просто люди, которые хотят правильно говорить на русском языке и правильно произносить названия, они могут открыть и посмотреть, очень удобно. Вот. И очень приятно в том числе, что абхазский язык, в общем-то, развивается и становится, какие-то мелочи вот такие подбираются, когда даже вот в таких частностях нужно говорить правильно. И не сомневаться, нужно сказать так или так. По крайней мере, словарь даёт эту возможность. И ещё раз говорю, я очень рада приобщиться к такому труду и своим скромным, так сказать, вкладом способствовать тому, чтобы вот такой вот появился красивый, роскошный двухтомник. Абыржә ҿыц иҭыҵыз, иссирха иҭыжьу. Ҩ-томкны иҟоу ажәа. Зегь абырҵкал икылхны, абасҟатәи аматериал еиҿырԥшны еизганы иҟаҵоу, ари, са сгәанала, абызшәадырразын, аԥсуа доуҳатә культура зегьы рзын, аҵарадырразын хәы змаӡам лагаламҭаны иҟоуп. Владимир Арушьан-иԥа аус ицура даара иманшәалоуп, ибзиоуп. Избанзар, Владимир Арушьан-иԥа адырра дуӡӡа змоу уаҩуп. Нас иахьа ҳазҭагылоу аамҭаҿы иара иаҟара алексикографиаҿы ажәарқәа реиқәыршәараҿы аус зухьоу дмаҷуп. Ажәарқәа реиқәыршәара уи ус унадххыланы иузыҟаҵо иусӡам. Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа ааӡара аус аҿоума, аҭҵаара аус аҿоума, иусура ианакәзаалак иҿырԥшыгоуп. Иҿырԥшыгоуп. Иахьа ҳара ҳҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара ҳанаҿу аамҭа азыҳәан аԥсшәа ароль, аԥсшәа ароль ианакәзаалакгьы иҳаракызароуп, аха уажәы зынӡаск даҽакуп. Аҟынтәи ажәарқәа раԥҵара, ажәарқәа рыҩра, реиқәыршәара аҵак дуӡӡа амоуп, иалкаау, иҷыдоу аҵак амоуп ҳара ҳҳәынҭқарраҿы. Владимир Арушьан-иԥа иҭҵаараҿы иазгәаҭатәу, иҭҵаамҭақәа зегь рахьынтәи еиҳау хырхарҭоуп, еиҳа иреиҳау акоуп ажәарқәа раԥҵара. Ажәарқәа раԥҵара ус унадыххыланы, мызкала, ҩымз рыла иузыҟамҵо акоуп. Иара иусумҭақәа зегьы фундаменталтә ҟазшьа рымоуп. Ижәарқәа еиҳаракгьы. Убарҭ ижәарқәа иԥсҭазаара зегьы-зегьы ахҭниҵеит уҳәар ауеит. Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа ииҩқәаз, ииӡбақәаз афразеологизмақәа есышьыжьымҭан радиола иҳаҳауеит. Убригь даара аԥсуа бызшәазын ихадароу усуп, ажәлар ргәы шьҭнахуеит уи анраҳалак есымша. Нас иусумҭақәа рҟны иҟоуп Нхыҵ Кавказтәи алакәқәа еиҭеигеит герман бызшәала. Сара арҵаҩык иаҳасабала Владимир Арушанович еиҭеигаз Кавказтәи алакәқәа ҳәа еиҭаган имоу актәи аҩбатәи акурсқәа рҟны убырҭ ҳхы иаҳархәоит, астудентцәа идҳарҵоит иара иеиҭагамҭақәа рыла. Нас ҳапрофессор дуӡӡа дышҳамоугьы дҳардыруеит ҳастудентцәа, актәи аҩбатәи акурс итәақәоу. Уи, сара сгәанала, зегьы ирылшаӡом ус аиҭагара, немец бызшәала еиҭаган аҟаҵарақәа, иџьабаа рацәоуп. Уажәы маҷк шәгәамбзиара шыҟоугьы, Владимир Арушьан-иԥа, шәара аусура шәашьцылан. Иахьа уажәраанӡагьы аусура шәаҿуп. Иахьатәи аамҭазы шәызҿу, аус здыжәуло, ҳашәҳәарц шәылшома? Борис Џьонуеи сареи ҳаидтәаланы аурыс-аԥсуа жәар аҟаҵара ҳаҿуп, ари аҵкысгьы иаахоит, ари аҵкысгьы еиӷьхоит, даара ҳаиқәшәаны, ҳҳәо еиқәшәаны аус аауеит иаргьы саргьы. Иара аус ицурагь мариоуп, аҵара змоу аҵарауаҩыс дуԥхьаӡар ҟалоит. Уи адагь дара егьх аԥсуа фразеологизмқәа аурыс бызшәахьи агерман бызшәахьи еиҭаганы салгеит, абри хәыҷуп, аха нас салгеит. Нас дара егьх ажәаԥҟақәа, аԥсуа жәаԥҟақәа аурыс бызшәахь еиҭаганы Шьазина Кәыҵниеи сареи дҳажьып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Иҟазар акәхап, планс ишәымоу, иҵегь гәҭакыс ишәымоу аус здыжәулараны ԥхьаҟа? Исҭахқәоу рацәоуп, ус сахьӡо, сахьымӡо, уи Анцәа инапы иануп, аха абри Фазиль Искандер иалаиҵаз аԥсуа жәақәеи аԥсуа жәеицааирақәеи афразеологизмқәеи абарҭ рыхцәажәара сҭахуп, сзыхьӡозар мышкызны. Иаргьы иасҳәахьеит, герман бызшәала еиҭаргахьеит, ангылыз бызшәала еиҭаргахьеит, герман бызшәала еиҭаргахьаз зегьы саԥхьахьеит. Ишеиҭаргаз ахь сгәамԥхо ыҟоуп, иасҳәан иџьеишьеит, иаргьы дақәшаҳаҭхеит, егьихьеит. Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа ирҿиаратәи, иҭҵааратәи, ирҵаҩратәи уҳәа иааиԥмырҟьаӡакәатәи иусқәа рҟны акыр дарӷьажәҩан дидгылоуп иара иԥшәмаԥҳәыс Аграфина Шьытыгә-иԥҳа Қьецба. Арҭ ани аби ргәы рыладууп рыԥҳацәа, Саида Касланӡиа аполитологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аида Касланӡиа ифилологу, рымаҳәцәа Ринат Қарчааи Ахра Абыхәбеи, рмуҭацәа хәҩыки. Ани иаби рзы ари еиҳау насыԥ иарбан? Аграфена Шьаҭагә-иԥҳа, хымԥада, шәыԥшәма иусура шеилашуа, уахи-ҽни аус шиуа шәа шәаҟара аӡәгьы ибарҭаӡам. Иҟоума ус еиԥш аамҭақәак, шәара маҷк уԥсы ааиҭак, хәыҷык уԥсы шьа, уааины акрыф ҳәа анышәҳәо, иара ишԥаидикыло? Аха сымам, сус сызҿу салгандаз ирласны ҳәа ус иҳәоит. Аха хәыҷык игәамбзиара иахҟьаны аус анизымуагьы ыҟоуп ԥыҭрак, аха зегь акоуп, иусура иациҵоит. Абас аџьабаа рацәаны ибаны ашәҟәы нҭижьуа, ашәҟәы ҭыжьны атипографиа аҟынтәи ашәҟәы иман данааиуа, игәалаҟарақәа зеиԥшрои Владимир Арушьан-иԥа? Игәалаҟара даара ибзиахоит убысҟан. Да, убысҟан даара деигәырӷьоит ишәҟәқәа нҭыҵны ианааигалак. Шәара игәырӷьара шԥаициҩышәшо? Саргьы сеигәырӷьоит даара. Избан, иџьабаа? Да, иџьабаа даара иӷәӷәоуп. Аграфина, нас, Аԥсны анацәа аӡәырҩы ирыхьызоуп шәаргьы шәыхьыз, шәҵеи заҵәы дҭахеит ҳаԥсадгьыл ахақәиҭтәраан. Аха иахьа Анцәа ишиҳәара шәыҟоуп. Шәмоҭацәа, шәыӡӷабцәа, шәымаҳәцәа, убри акырӡа шәыхәра арӷьозар акәхап. Схәыҷы гәаҟ иԥсыз иакәымзар, Анцәа ишиҳәара сыҟан. Убри схәыҷы-хәыҷык иҳахьыз жәбоит уеизгьы. Иара абри шәыҷкәын данышәгәалашәо, шәыблаҟан дышԥааиуеи? Дзеиԥшраз? Ой, схәыҷы мышк сааҭк днысгәаламшәоит. Сыбла есқьынгьы дыхгылоуп, нас ажәлар ирыхьыз ҳаргьы ҳахьит. Сгәы сыхьуеит даара. Арахь ҳаиҵаҩы ҳауп зны-зынла, нас аҩны аҭаацәара ан иҟамло, ахәыҷқәа, смоҭацәа анааилак ҳаччо, ҳгәырӷьо ҳанырԥыло. Аминуҭ азы схәыҷ сыла дыхгылоит иаразнакала. Аха исҳәоит, абри ԥырхагас Анцәа ирумҭан схәыҷқәа ҳәа, смоҭацәагьы. Иахьа уажәраанӡагьы ишәшәума ашәы, уи ашәыхра шәгәы иҭаӡами? Сара макьана исшәысымхӡац. Аиаша азын, иаха убри апередача санахәаԥш ашьҭахь, аргама, убыс сҳәеит иаха санышьҭалаз, исшәысхуеит, наверно, абри ахәыҷқәагьы, исымоугьы ахәыҷқәагьы ирԥырхагазар ҟалап ҳәа. Да, убыс сгәы иаанагоит. Ажәакала, ишәыӡбеит ашәы шәшәысхуеит. Исшәысхуеит ҳәа исыӡбеит. Сара шәыздыруеит, зынӡа саныхәыҷыз инаркны, еиҳараӡак сҭаацәагьы, ҳаблаҟынгьы, ҳқыҭаҟынгьы шәызлардыруа шәлафҳәарылоуп. Алаф шәыцуп есымша. Избан уи шәыԥсҭазаара акыр иҳаранакуама, акыр ишәыцхраауама, мамзаргьы шәыкәша-мыкәша иҟоу ауаа ргәалаҟара шьҭышәхырц азыҳәан акәу алаф зшәыцу? Сара гәаҟра санақәшәогьы, ачараҟны снеиуама, аԥсхәраҟны снеиуама, аԥсхәраҟны алаф уиаҟара узҳәом, аха ачарақәа рҿы алафгьы сҳәон, ауаагь сырччон, Мқаиаа ртәы сҳәон, Касланӡиаа ртәы сҳәон, Лашәриаа ртәы сҳәон, Бебиаа ртәы сҳәон, исҭахқәаз ажәлақәа, уи ргәы шалымсуаз здыруан, исҭахқәаз ажәлақәа зегьы ртәы сҳәон. Ргәы цәымҟьакәагьы ус иарччартә еиԥш. Владимир Рушьан-иԥа, абыржәы абра акафедраҟны, анемец бызшәа акафедраҟны ҳаҟоуп, 30 шықәса раахыс абра есышьыжь шәахьааиуоуп. Абарҭ зегьы ирҳәо убриоуп, Владимир Рушьан-иԥа илаф еснагь ҳгәы ҭнагоит ҳәа. Лафк ҳзышәҳәар ҳҭахуп. Алиоша Касланӡиа ишьырба еишьцәас иаҟа ибаҵеит. Ари Ҷандар ираҳаит. Ҷандараа рҳәеит, уара уанаџьалбеит, рҳәеит, Алиоша уи зырҳәо. Аиашьа дҟауҵарц уҭахызар, ара ҳаҟамыз, абри Шьырба иоума иашьас иҟаҵаз ҳәа абас рҳәеит. Нас Шьырба ианиаҳа, Касланӡиаа рзын зегьы ирацәоуп, иҳәеит. Аԥсуа радио иазҵааит, иҟалои Алиоша Касланӡиа президентс дҟарҵар ҳәа, ԥсахрақәас иҟалои ҳәа. Касланӡиа, Хәатланӡиа, Басланӡиа зегьы ишьцәахоит. Избан анырҳәа, уи шәиазҵаа ҳәа аӡәы иӡбахә рҳәоит, ара исҳәарц сҭахым. Избанзар, Адлеиба данпрезидентыз Леибеи Адлеиа еишьцәахеит, Леиа Адлеиа еишьцәахеит. Арӡынба данпрезидентха, Аӡынааи Арӡынааи еишьцәахеит. Уажә Касланӡиа Алиоша дҟарҵар, Касланӡиа Алиоша дҟарҵар, Касланӡиа, Асланӡиа зегь ҳаишьцәахоит. Шеварднаӡе Китай днеит. Атрап дшылбаауаз, иԥылт ажурналистцәа, иҟоузеи, ушԥаҟоугьы, «Как дела, товарищ Шеварднаӡе?» рҳәеит. «Нормально, всё хорошо». Ашьҭахь игәалашәеит агха шыҟаиҵаз. «Только абхазы не дают нам жить», рҳәеит. «Сколько миллионов этих абхазцев?» «Какой миллион, 100 тысяч? В какой гостинице вас они остановились?» Владимир Арушьан-иԥа, абри Кәтолаа зегь шәҟәҩыцәоуп, ипоетцәоуп, иажәеинраалаԥхьаҩцәоуп. Шәара шәҵарауаҩуп, аха издыруада, абри апоезиахь шәара ахаангьы шәымҩӡаци ажәеинраалақәа? Сара ажәеинраалақәа рыҩра салагеит, ииашаҵәҟьаны. Зегьы аҩра ианалага, саргьы салагеит. Нас изылшозгьы, излымшозгьы, аҟыбаҩ злазгьы, изламызгьы, зегьы аналага, са сыԥхашьан саҟаӡам нас. Ҳаицәажәара ахыркәшо ҳажәлар рахь шәзеиӷьашьара. Ҳажәлар, ҳәарада, бзиароуп ирзеиӷьасшьар исҭаху. Агәабзиара, аҿиара, аилибакаара, ҳҳәынҭқарра аиҳабыра ажәлар ргәыхь-рхыхь еилыркаауа, ҳара ҳажәлар ҳҳәынҭқарра аиҳабыра аџьабаа ирбо, ахә бзиа инаршьо абас Анцәа иҟаиҵааит, аибашьра Анцәа иҟоумҵан, агьахьыԥшымра азхарҵоит, уи шазхарҵо зегьы ижәдыруеит, иаарласны иҟамларгьы, аха зегь дароуп, убри макьана изхарымҵаргьы, акымзаракгьы ҳахьуам, ҳара аус аура ҳгәаԥхар, аҿиара ҟалар, егьи аӷьа-уӷьацара ҟалар, аилибакаара ҟалар, акымзаргьы ҳахьуам, ҳара уажәшьҭа ҳҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳҳәынҭқарра ҳалаҽхәоит, ҳҳәынҭқарра иахьынӡаҳалшо ҳацхраауеит. Абри згәаԥхо зегьы Анцәа иныҳәа. Аԥсҭазаара ацәқәырԥақәа акыр икыдырҟьаз, аха еснагь ахра иалиааз ахра еиԥш дшыӷәӷәоу еиԥш, аӷәӷәареи аҳаракыреи, адоуҳа амчи ачҳареи аазырԥшуаз Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа иеиԥш иҟақәоу рзоуп изырҳәо, акыр зычҳаз акыр ибеит ҳәа. Акыр ичҳаит ари ауаҩ, дызиааиз, дзыӡгәаз зегьы нхарҭәааны издыруа, изныруа, аныдареи абыдареи, аҵеи заҵә ицәыӡреи зхызгахьоу роуп. Аха Анцәа иџьшьаны, зажәра шкәакәан имҩаԥызго, ерцахә ҳаракы дадаҳкыларатә доуҳамчла иӷәӷәоу, иахьагьы мааԥсарыда аус зуа ҳҵарауаа инарылаҳәҳәо иакәны ихьӡ ҳҳәоит аҵарауаҩ, ааӡаҩ, анапхгаҩы, апатриот, ауаҩнага, апрофессор Владимир Арушьан-иԥа Касланӡиа. Абас еиԥш иҟоу апатриотцәа рылоуп ҳара ҳАԥсны иахьанӡа излеиқәырхо, ԥхьаҟагьы еиқәхарангьы излаҟоу.